Aphrangsi Karbi Longri Abirta kelangver akorte ingjirlo arat mate Karbi Anglong ro arat do-an aphan sitame neli hem kardom pajirlo. Non neli kedo pulote lake ladak Borthoiso mate Rongkhang constituency keparlo Borthoiso LP school polling station arlo si dolo. Non neli kopi apotsi neli ladak karjap nangkok ma pulotangte pini ningkan 2024 asengkan MP kilik mate bangphu kangvai komat bangphu si Karbi Anglong adangpi aphan kachingthurji mate non la ningkan 2024 MP kilik abangke India adangpi along sorkar mate sorkar kelarthuji mate sorkar pachingni thuthipji labangso aputhak kilik si padoponlo. Labangso kilik along Karbi Anglong arat mate dak Rongkhang Borthoiso arat atum komat aphan ning kachethe pen lapen komat aphan ko-an ning kachethe kedo pensi alanglitum pini ador kesonai avote kipi ma labangso aputhak neli ethe thini karjuji mate kachethanpon masi neli ladak pini ladak Karbi Anglong adangpi pen MP kilik apharman bangphu kangvai arnilo komat bangphu aphan pini vote kejok pensi Karbi Anglong adangpi kapachingthurji mate Karbi Anglong adangpi la-an sose kapachingthurji aphan pini bangphu kangvai arni along Karbi Anglong arat anuttin atum sitame ador kesonai vote pini kipi arnilo. Lasi alangli aphan sitame ilitum arjupon si alangli komat aphan si ador kesonai vote kipi ma aphrangsi nangli men chethan ik tha ta, nangli men aphan nangli ro. Neli men Harsing Bey. Nangli rong abangke? Dak Rongtukong. Nangli abangke pining ningkan 2024 aningkan MP kilik along abangke nangli komat aphan si ning kachethe pensi nangli ador kesonai vote kipi iklo? Neli ke la non ke kasuli bom asorkar ke keduk kelak atum aphan ta lang pahoman ra apo. Lasi development akam keklem atum aphan pulote neli ning pen kamatha ke lasi keme pusi matha he. Lapen non neli nangliphan arju ingtung la ke Amarsing Tisso aphan nangli kopine ning kachetheklong lason do ma nangli non labang BJP non ruling sorkar aphan vote kipi ma? Laphan ning chetheklongpo alam abang kali he. Athe isi government lo, government aphansi neli ning kedok ba neli ning kamatha. Ante bortoman lahoi laso government abangke keduk kelak kedo bete homantra homan pensi langponbomlo lapen aru keklem ta meponbomlo, lasonsi neli theklo. Choro parlo nangli la-an apor keme nangchipi apot. Alangli sitame ador kesonai vote jok-et pensi vanglo, arjupon si nang alangli komat aphan ning kachingsam pensi alangli ador kesonai vote kipi ma. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men ke Gangwara Rongphar lo. Nangli komat aphansi vote kejok iklo? Neli ke Kangtip alo. Kangtip ne nangli KC Arjan mate J.I. Kathar aphansi jok iklo? Kopi apot ning kachingsam kedosi nangli KC Arjan vote jok? Ning kangsamlo, ning samsi neli ta joklo. Ta, choro parlo. Non alangli sitame vote kejok dam pen vanglo, lasi alangliphan sitame ethe thini arjupon si nang alangli komat aphan ning kachethe pensi vote kipi ma. Aphrangsi nang men nangchethan tha te. Biren Tisso. Nangli komat aphan ning kachingsam pensi pini vote kipilo? Ikon neli ke BJP aphan lo. Nang kalanglo kadi, choro parlo nangli nangthan dun apot. To non alangli sitame vote kejok dam ador kesonai vote pini bangphu kangvai along vote jok dam ik-etlo. Alangliphan sitame arjudun si nang alangli komat aphan ning kachethe lapen komat aphan ning kangsam pensi alangli vote kipi ma. Aphrangsi nangli men nangchethan ik tha te. Neli men ke Dhoniram Rongpi. Lapen nangli rong ne? Neli rong ke dak Borthoiso la. Nangli komat aphan ning kachingsam lapen ko-an ning kachethe Karbi Anglong arat kachingthur labangso aphuthak pen nangli komat aphansi pini nangli ador kesonai vote kipi? Neli ke la je la APHLC la rat aphan khei aphan keklem halatum aphansi ining kachethesi vote pi. Nangli abangke pini J.I. Kathar me KC Arjan si vote piponlo, labangso alanglitum ko-an ning kachethelo nangli? Ning kachethe mane ini ke ne leader de. Rat Karbi Anglong arat ta chini nangpo je pini ke kebe kechi aso pen Karbi atum ba itum Karbi aphan ke inglong aso si pu mati. Lasi inglong aso pen kebe kechi aso akhei aron lo pini ke. Lasi la pini ke likdun pame nangji arni lo, lasi kali pulote mo ephrang ke sungdetpo. Lasi nangli non ningjelo ephrang sungdetpo labangso aphuthak nangli Karbi Anglong arat aphan choningri thu le thot lang. Choningri thu mane thot mane lapulo, kadokave ta chini nangpo je netum non pini le likdun pame thekthe pulote ephrang sungdetji, lasi APHLC helo non itum aphan bortoman khei aphan chesong nangchesongpi. Lasi ilitum kadokave ta cherapdun et asonte haipo lapen itum mo ephrang ta rengmesenpo. Choro parlo nangliphan nangli ning alam klardak pen nangchethan dun apot. Non puthot alanglitum pen sitame ethe thin chethan ponnang, alanglitum ador kesonai vote pini bangphu kangvai along komat aphansi vote kipi pon ma. To, aphrangsi nangli men nangchethan ik tha. Neli men ke Jamulong Tisso. Nangli rong abang ke? Neli dak Borthoipi. Pini ladak bangphu kilik along nangli ador kesonai vote komat aphansi kipi lang nang? Neli pini ladak ador sonai vote eman detlo, BJP aphansi neli pi detlo. Nangli kopi ning kechethe kedo pensi nangli BJP aphan nangli ador kesonai vote kipi lang than? Mane neli damtang an ke neli dak MAC, local MAC pen nelitum klem rapet dam rapet mate ning isi kechethe do pensi son thakthak si neli Amarsing Tisso aphan than ning chethe pensi neli ador keso vote chipi ik detlo. To, choro parpiklo nangli la, nangli ning angklong la. Aphrangsi nangli men nangchethan ik tha te. Neli men he Morsing Terang. Nangli komat aphansi pini bangphu kangvai along nangli ador kesonai vote kipi pon? Ning kangsam ke neke kai ateng ni. Komat aphansi kejok la nangli? Neli ma. Neli tangte putik ti lang ni he. Pi ha? Komat aphansi nangli kejok la? Neli abarim aphansi jok lo. Nangli Congress aphansi jok la nang? To choklo nangli aphan choro parlo ante. Alanglitum aphan sitame arju pon sinang. Aphrangsi nangli men chethan ik tha te. Ne than thekthe o-i. To choklo, aphrangsi nangli men chethan ik tha. Kaseng Rongpharpi. Nangli komat aphansi pini songja pu kangvai along vote chipi ik lo? Nalo. Komat aphansi vote jok la nangli? Neli Congress aphan. Nangli Congress aphan kopi ning kechethe dosi vote kejok la nangli? Lake eri pen lo, eri pensi anta humji mati. Ampra ke? Lahenlo. An chui te eri pen lo, ok le chui te eri pen lo, ok le un te eri pen lo. To choro parlo nangli. To non puthot alangli sitame ador kesonai vote jok-et pensi kevanglo, alangli komat abangphu aphan ning kachethe pensi alangli vote kipi ma, alangliphan aning alam ilitum arju pon sinang. Aphrangsi nangli men chethan ik tha te. Hello, neli men Hundor Sing Teron, Borthoiso Deuri. Nangli pini labangso bangphu kilik along komat aphansi nangli ning kachethanai, laba kedo pen nangli komat abangphu aphansi nangli pini ador kesonai vote kipi pon nangthan ik tha te. Kipi abang ke non abang ke sorkar abangsi, non abang ke bang itum KPLC pen, non la BJP alam dokoklo. Sita alam abang ke sorkar ke bang BJP si dolang apot BJP aputhak pen bang aning hang pensi bang cheklemlo sita mo. Ke ai ke KC atumsi ai ta sita latum aphan perem lepo. Nangli komat aphansi vote kejok la nangthan ik tha te. Ne kejok ave ke ne ke KC aphansi kejok. Nangli bang KC aphan jok la nangli kopi ning kachethe dosi nangli KC arjan aphan te J I Kathar aphan kapahai lang than ik tha. J I Kathar aphan ke, J I Kathar hai vekpo kai ke. Choro parlo nangli ning alam nangchethan dunpo. Puthot alangli sitame pini bangphu kangvai arni along ador kesonai vote jokdam ik-etlo. Lasi alangliphan arju pon sinang, alangli komat aphan ning kachethe, komat asorkar aphan ning kachethe lapen komat abangphu aphan ning kachethe si alangli pini ador kesonai vote kipi ma. Aphrangsi nangli men nangchethan dun ik tha te. Neli men lake Pengjiling Hipi, la neli rong ke Borthoiso. Nangli pini ladak bangphu kangvai along komat aphansi nangli ahin pen ador kesonai vote kachipi? Neli ador sonai vote chipi ke ilitum sar chinghon nai J I Kathar aphansi neli pi-iklo KC arjan ha. Nangli kai J I Kathar aphansi KC arjan un pilo, kopi ning kachethe klong kedo mate Karbi Anglong aphan ko-an ning kachethe kedo si nangli alangli J I Kathar aphan vote kipi-iklo nang? Neli sar J I Kathar aphan vote kipi alamthe ke lapu-iklo. Ilitum longri longpat kacheraikom lapen ilitum rat aphan kachari thek lapu neli theklong pensi neli ning chethe si vote pi-iklo. Lapen labangso aphuthak nangli ahin pen ahokpet ning kache mane Hemprek apharman labangso aphuthak tame nangli ahin ning kachethe do ma alangliphan jongsi pahailo pulo tang? Neli ning chethe do. Neli ning chethe do di. Ta choro parlo nangli apor nangchipi apot la ning aklong alam nangchethan apot.